Wësst Är vläit wéi eng Leit een um sonnege Samschden an der Stad beim Palais fënnt? Ma natierlech Leit wou e Pogo maachen. Ma Pogo dat ass esou, dat sinn esou am Fong esou esou wéi esou esou Sprangbengele weess de, dat nennt ee Pogo-Stick an do kann een drop stellen an da kann een, dat ass esou eng Sprangfieder dran, kann ronderëm sprangen. Ja? Ja. Ja? Let's go! Sorry, ech hunn natierlech de Geck gemaach. Dat ass, dat gëtt et och, dat ass e Pogo Stick, dat ass fir ronderëm ze sprangen. Mee Pogo, dat ass am Fong e Moshpit. Dat heescht, dat ass einfach op engem Concert, hues de meeschtens bei Rap oder bei Metal oder Punk-Concerten oder esou, hues de vir e puer motivéiert Leit, déi sech dann e bëssen géigesäiteg esou ronderëm drécken an stoussen an dat ass dann Pogo. Ech sinn den Tun Tonnar aka Turn Up Tun an ech maache Musek. Ech si Producer, ech maachen awer och Rap an voilà, ech hunn elo eng Band déi heescht Rhapsody. Ech hunn awer och e Solo-Projet elo um Start wou ech einfach Turn Up Tun heeschen. Ech hunn d'lescht Joer hunn ech en Album gemaach mam Skinny Jay. A voilà, dëst Joer komme vun eis zwee nei Projeten eraus. Ech hunn e Lidd gemaach mam Southboy an dat Lidd dat nennt sech Pogo. A fir dat Lidd e bëssen ze promoten hu mer eis geduecht, ok da maache mer an der Stad hei virum Palais e fette Pogo. Maacht lo mol de Krees op, well op Stoen huet hei kee Mënsch Bock. Dofir maacht endlech de Krees op. Oh mäi Gott, mir stellen alles op d'Kopp, ey! Pogo, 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 sprang mat an de Pogo, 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 sprang mat an de Pogo, Pogo. Maja, dat war am Fong deen éischte Pogo a mengem ganze Liewen. Nee, ech maachen e Geck. Ech sinn natierlech ganz Pogo-affin. Ech hunn deen een oder anere Pogo scho matgemaach a mengem Liewe bis elo. Ech war op ville Concerten, ech hunn och selwer vill Concerte gespillt mat, deemools mat menger Band Impact Hour, dat war eng Punkband. Do hu mer och vill Pogo gehat an esou. An voilà, Pogo mécht einfach Spaass, dat ass einfach eng cool Saach. Muss een natierlech e bëssen op déi aner oppassen, Respekt muss ëmmer sinn. Mee voilà, ech sinn immense Fan vum Pogo an voilà, dat Lidd hu mer dann e bëssen esou dem Pogo gewidmet souzesoen. Ma den Turnup ass mäi Brudder an hien huet mech agelueden an ech gesot, jo da komm ech laanscht. An souwisou, dat ass einfach eng cool Idee esou. Ech wëll hien och eben ëmmer a senger Musek ënnerstëtzen, well hie mécht gutt Saachen an jo. Oh mäi Gott, mir stellen alles op d'Kopp, ey! Pogo, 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 sprang mat an de Pogo, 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 Pogo. Voilà, mir hate Spaass an et war einfach nice, et waren och genuch Leit do an voilà man, mir haten einfach eng gutt Zäit. Ech sinn de Gittarist a Sänger an hien ass den Drummer vu Fusion Bomb. An mir maache bëssen aner Musek wéi den elo den Turn Up, mee bei eis ginn och Pogo gemaach. Jo, bei eis ginn och Pogo gemaach, mee bei eis heescht dat Moshpit. Jo, mee dat ass dat selwecht praktesch. Dat ass e bësse méi brutal awer, géing ech soen. Jo, dat ass awer e bësse méi, e bësse méi geféierlech. Heiansdo schloen d'Leit sech bei eis och op d'Maul, wa se gutt drop sinn. Dat hu mer dann och gär. Am léifste wann, am léifsten hu mer oppe Bréch. Dat soe mer och esou am Lidd. Ass wouer. Jo.